2013 senesi Tatlı seste iştirak ettim, finalğa çıqtım, endi ise öz küçümni sınamaq isteyim ve finalğa çıqmaq isteyim. Ну, я участвую в этом конкурсе, потому что я всегда мечтала петь на большой сцене, и это мой шанс. Я хочу получить опыт от наставников. Men pek sevem yırlamağa, oynamağa. Men yırlamağa ketem Server ocağa, oynamağa Elnaz Pırtıhova. Canlı Seske men pek isteyim barmağa.